I do na repot. Ya, berarti alani ma makana olo pesta Batak leleng. Sae. Ba, i do memang. Olo sampe jam 10 malam kan. Alana bayangkon ma jo nuaeng kan. Molo ibaratna torop undanganna. Laho mandokkon hata sian huria. Ai holan sian huria na holan ro ibaratna 80 halak. Marganti-ganti muse. Holan manjalang pasahathon tumpak dohot mangkatai piga minit. Nga iallang on 25 minit. I do. Sian parsahutaon. Ketua muse ma di parsahutaon on. Ro ma 60 halak parsahutaonna. Hape ingkon mambaen koor do halak on. Jadi ima tong berentet tong. Ba songon na sian huria i olo do tong. Molo dohot i na inanta na pangolihon manang na pamulihon boru on kan, pangolihon anak manang pamulihon boru on. Molo dohot parari Kamis misalna kan. Dohot an. Ingkon markoor do. Khusus do sian parari Kamis mandok hata. Baru itutup mandok pandita kan. Nah, sada-sada songon i do. Ingkon markoor do. Markoor muse. Ba holan koor nuaeng rata-rata 4,5 menit kan. Nah, berarti artinya setuju do hamu. Maksudnya bukan setuju lah ya dengan kebiasaan pesta Batak itu. Yang berlama-lama itu. Molo hurang setuju au. Apa, kenapa? Molo hurang bertele-tele.